10-ден päivän kesä kuudu oli karjalaisin runolojen päivi. Proisnikku päivän kynnyksel Petroskol piettik semi nuorukus paisteek suus analizen perindön mennyt da nygy aijas. Puoksuh vahnois kuvis karjalaiset runon pajattajat istutak da pietäk toinitostu mollen baskeais. Tovengo pajattajas ruottik muga. Sihne semi nuoralaisille saneli kieli instituutan tiedo ruodai Maria Kundazorova. Runo laulo esitettiin eri tilaisuuksissa. Tämä yksi niistä oli semmoinen juhlallinen tilaisuus, konsa kaksi runon laulajua laulettiin runoa. Tämä meillä on semmoinen käsitys, jotta silloin kun he laulettiin, he piettiin toinen toista molemmista käsistä. Seminaarissa rupien kertomaan siitä, jotta tämä on väärä käsitys. Tää siitä, mistä tämä vierikäsitys on tullut meille Karjalaan. Karjalaisen runolojen päiviä pietää karjalaisen yhtymyksien darahvahan runohuon tutkijoiden ehoituksessa vuodessa 2020. Proisnikan tavoittehen on säilyttää karjalaisen runoperintöä ja tuttavuttua siihen tasavallan eläjiin. Karjalaisen runolojen päivälle huomistetul seminuoral ilmoitetti pia runo nechos kilvan tulokset. Karjalan kansallisen ja aluehellisen politiikan ministerstvu pidi kilvan karjalaisen runolojen päivän nimeh jo kolmas kerdu. Tänä vuon kilvan pidäjät suodi 38 ruodua, asutestu kuvua tyttöä. Видеоэзитюсту, низ валлитты кахекса парасту. В этом году... Тэна вон энимет руавот эйкоскиет тукалева лахея поссуа. Конзу пиймё тэда килбуа хэнзимэсту кердуа рахвас валлиттых вайкалева лахея поссан рунот. Нёгёй руветтых хэнэмбян тиюстамах карьялазэс руно периндёс. Нэймме кусэ киностуттау рахвасту. Юхтэс лапсиэнкел хюэ туттавутах карьялазих рунолуих. Ensi kertoa Pia-runon Echos Kilbach yhtyi Muu Järven Kantele joka päivä Kandelehel soittajien ansambli. Oli mieldomio yhtyötä Kilbach. Työnimme runon suure hijan mollisek voi nähtä. Kantele joka päivä ansamblil on 4 vuotta. Ansambli kävi 10 kolonjakkua kuvies 14 vuodessa ja 11 vahnemban polven rahvastu.